Ripengrang, na·simang ia photo-ko nikenggen, iara sawachim, na·simang sakantian iako ma·sia. Nisenggipa sakantikon changsatai Mix Garo TV-ona rimchaksotenga. Ripengrang, na·simang ia photo-ko nikenggen, iara sawachim, na·simang sakantian iako ma·sia. Unigimin ripengrang, anga ge·sa bini post ka·ako nikon ba uiataniko nikon anga bilongen suk ong·ja aro bilongen nangchaka. Mainanoba ian an·ching ma·sia darangan Reverend Alpha Sengebakode bia an·chingna janggini kattarangko skiprake on·engamo dingtang dingtang online-rango. Unigimin ian bini bimingo ba bini profile picture-ko donemingna, fake account kulimingna, ian tangka gipinchiko dabianirangko, demand ka·anirangko an·ching nikna gita man·enga. Unigimin bia iani gimin mikrakatna gita bini Facebook page-o uiataha. Unigimin ripengrang, na·simangna video-ko ra·baa, na·simang video-ko bon·e nibo, bini bimingo ba bini profile picture-ko donemingna, fake account kulimingna, badike tangka bi·engachim na·simangna anga gimikkon mesokatgen, na·simang sakantian niangbo, aro bia an·ching sakantikon mikrakchina gita ba ma·sichina gita bia bini Facebook page-o uiataha an·chingna. Unigimin ripengrang, na·simang sakantian darangan iani gimin simsake dongchina aro dingtang dingtang da·ode social media-rango fake account kulie dingtang dingtang namgijagipa kamrangko ka·aniko an·ching nikna gita man·enga. Unigimin ripengrang, da·ode na·simangna anga ia video-ko mikrake dongchina ba uichina na·simangna tarietengaha. Unigimin darangan ma·sia an·ching ian Reverend Alpha Sengebakode an·chingna ian Kristian janggi tangani gita an·chingna namnamgipa kattarangko bia skie on·enga ba aganprake on·enga. Unigimin ripengrang, ian an·chingna bia mikrakatenga ba ma·sie dongchinamo. Ian bini bimingko ian dake namgijagipaona bodnam ka·aniara namani ong·ja. Unigimin angade bilongen suk ong·ja ia bini post ka·ako nikon. Ian saksa mande bini bimingo bini profile picture-ko donemingna ian ge·sa ba saksa mandechiko tangka demand ka·anirangko an·ching nikna gita man·enga. Hai an·ching da·o bini uiatgipako aro bini gipinchiko tangka demand ka·e, bini ripengska bina watataha, iako an·ching niangna hai. Unigimin ripengrang, bia iano indike uiatenga. Ripengrang, saoba angni profile picture-ko done friend request ka·e sachikoba Google Pay-o tangkarangko am·atengana. Da·o ripengrangoni watatenga. Angade da·osa uia. Simsakbo, respond ka·nabe. Ripengrang, saksani watatako screenshot ka·e mesokatenga. Mitela inatenga bia-nomo. Iano indike uiataniko an·ching nikna gita man·enga. Unigimin ripengrang, dingtang dingtang Facebook account-rang, dingtang dingtang account-rang, fake account kulimingna an·ching tangka demand ka·anirangko nikna gita man·enga. Unigimin ripengrang, na·simang sakantian simsake dongchina. Ian da·ode namgijagipa social media-ni chasong, ian namgijana jakkalode namgijana ong·aia. Unigimin ripengrang, na·simang sakantian simsake dongchina, anga video-ko tarietenga, na·simang sakantian ma·sirachinamo, jerakode ian dake an·ching namgipa manderangni bimingko bodnam ka·nasan, ian dake fake account kulie ong·gijagipa dake ong·gijagipa kamrangko ka·emingna an·ching tangka demand ka·anirangko nikna gita man·enga. Ian namani gimin ong·ja. Ia video-ko nion ba ia bini post ka·e uiatanirangko nion anga bilongen suk ong·ja. Unigimin ripengrang, na·simangnaba anga ia channel-o mikrake dongchina inemingna video-ko tarietenga. Unigimin ripengrang, anga ia channel-ode na·simangna dingtang dingtang film-rangkosa upload ka·gipachim, indiba na·simangna mikrake dongchina inesa ia video tariatenga. Unigimin ripengrang, na·simang sakantian, na·simangna ia channel-o gisep gisepde indike uiatani video-rangkoba ra·na pronggen. Maina dingtang dingtang film-rangko salanti ra·bana gita anga somoi dongjaenga. Unigimin na·simang sakantikon ia video-ko nianina mitela, sakantian simsake dongpachina.